APDC, vote, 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 vote. हमारी इस चुनाव की छोटी इकाई है, लेकिन हमारे जो फौजी हैं, बॉर्डर जो है, बॉर्डर, वो बॉर्डर हमारा बूथ है। हम बॉर्डर पर जब अच्छे फायर मारेंगे, हम वहाँ पे अपने विपक्षी को, दुश्मनों को पराजित, ये सबसे बड़ी बात है। इसीलिए हम छोटी इकाई पे काम करने के लिए आपके बीच में आए हैं। आप कल्पना करना, जब एक किसान अपने खेत में फसल लगाता है और फसल लगाने के बाद चिड़िया की एक खेप आती है, उसको चुगना चालू कर देती है, किसान परेशान हो जाता है कि मैंने इसको बहुत मेहनत से उगाया था और चिड़िया चुग Sir, chelang chotpo. Lahe, হ'ব দে। No problem. সোধক। ছাৰ, আজি প্ৰগ্ৰামটোৰ বিষয়ে কি আছিল? আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ইষ্ট, কাৰ্বি আংলং ইষ্টৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভখন অনুষ্ঠিত হৈ গ'ল। আমি গম পাওঁ, আজি কিছুদিন আগতে আমাৰ ষ্টেট এক্সিকিউটিভ গুৱাহাটীত অনুষ্ঠিত হৈ গ'ল আৰু এইটো আমাৰ এটা প্ৰক্ৰিয়া সাংগঠনিক। ষ্টেট এক্সিকিউটিভ হৈ যোৱাৰ পিছত প্ৰত্যেক জিলাৰ এক্সিকিউটিভ হয়, 6 তাৰিখৰ পৰা 11 তাৰিখৰ ভিতৰত হয়। আৰু আজি আমাৰ ইয়াতে হ'ল, প্ৰভাৰী হিচাপে ময়ো ইয়াতে উপস্থিত থাকিলোঁ। আৰু নেক্সট পৰ্যায়ত আমাৰ মণ্ডল পৰ্যায়ৰ যিখিনি এক্সিকিউটিভ আছে, সেইখিনি অনুষ্ঠিত হ'ব। উদ্দেশ্যটো কি, ছাৰ, এই প্ৰগ্ৰামৰ? উদ্দেশ্য আমাৰ সাংগঠনিক এইটো কাৰ্যক্ৰমৰ এটা ৰেগুলাৰ আমাৰ হেৰি, প্ৰত্যেক 3 মাহৰ মূৰে মূৰে আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভ হয়, ষ্টেট এক্সিকিউটিভ হয়, আৰু ঠিক তেনেধৰণে আমাৰ ইয়াতো আজি ডিষ্ট্ৰিক্ট এক্সিকিউটিভখন অনুষ্ঠিত হৈ গৈছে। ইয়াত আমি সাংগঠনিক বিভিন্ন ধৰণৰ কথা আমি আলোচনা কৰোঁ। বুথ পৰ্যায়ৰ পৰা আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট পৰ্যায়লৈকে যিখিনি আমাক নীতি নিৰ্দেশনা ৰাজ্যিকে প্ৰেৰণ কৰে, সেই নীতি নিৰ্দেশনাখিনিৰ ওপৰত আমি বিস্তৃতৰূপে আলোচনা কৰোঁ। আমি কি ধৰণে আগন্তুক দিনত আমি আগবাঢ়ি যাম আৰু যোৱা যিখিনি কাম আছিল আমি কি ধৰণে আমি সেইখিনি সমাপন কৰিলোঁ, এই বিষয়ে আমাৰ সম্পূৰ্ণ সাংগঠনিক কথা আলোচনা হয় ইয়াতে। আপকামিং MLA ইলেকশ্যনৰ ৰণকৌশলৰ কি ক'ব? আপকামিং MLA ইলেকশ্যনৰ ৰণকৌশল আমাৰ ইয়াত তৈয়াৰ নহয়। আমাৰ ইয়াতে কাৰ্যকৰ্তা সকলো আছে, ওপৰৰ পৰা যিখিনি নিৰ্দেশনা আহে আমি সেইখিনি ইয়াতে পালন কৰোঁ, আমি ফ'ল' কৰোঁ, সেইখিনি আমাৰ ইয়াত নহয়। কাৰ্বি আংলঙত যি PGR, VGR ইলেকশ্যনৰ কথা আপুনি কি ক'ব? সেইটো বিষয়ে আমাৰ ক'বলগীয়া একো নাই। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় আছে, তেওঁ ইতিমধ্যে সেইখিনি তেওঁলোকে আলোচনা বিলোচনা কৰিছে, সিদ্ধান্ত লৈছে আৰু আমাৰ ৰাজ্যিক সভাপতি মহোদয়ো আছে। গতিকে মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয় আৰু ৰাজ্যিক সভাপতি মহোদয়ে আলোচনা বিলোচনা কৰি কি সিদ্ধান্ত লয় তেওঁলোকে সেইখিনি ল'ব। ঠিক আছে। Olama. Pini Diphu Langkung Habe Town Hall along pini Bharatiya Janata Party East Karbi Anglong District Extended Executive Meeting pini dak pidolo. Si labangso amei along Karbi Anglong along, East Karbi Anglong along Mondol 17 do. Laso Mondol 17 a President Secretary, lapen district along Executive Member, district along special invitee a member atum pen chenglok, district along morcha 8 do, labangso morcha a President Secretary atum aphan an, lapen thu district along cell do, department do, convener, co-convener pen chenglok, pini town committee along ward commissioner atum, chairman atum, vice chairman atum, lapen thu Karbi Anglong Autonomous Council along board chairman atum pen pini labangso extended executive amei pidolo. Lasi laso amei along non kevangji Bharatiya Janata Party ansose keklem kepangdang thekji aphan, booth committee kepangtangji aphan, mondol committee kepangtangji aphan pini dak chingvai ponlo isi. Lapen hini abangke Bharatiya Janata Party klemrappet abangphu bangphi atum aphan an sitame ansose la chiklo jonthom labangso apor abangthu ke kadokave apor pachipiji aphansi, keklem pemeji aphansi kadokave aphan choningri dunlo. Lapen thu non kevangji 26, 2026 labangso assembly election Karbi Anglong, East Karbi Anglong along seat kethom do, laso seat kethom kosonsi kechipehaiji ma, laso aron niti alam kadokave pini chingvai chethailo. Si pini kadokave ningthe ponlo, labangso amei pen nelitum lahai alam an chingvai pon pemelo. Lapen thu non kevangji sitame Karbi Anglong along lahai suluk sudak pevedetji aphan, lapen thu lahai negative narrative kepapon atum aphan ili kepangthek pen lahai atum kechireji aphan, lapen thu non kevangji arni an abangke lason suluk sudak pevedetji pen Karbi Anglong laso kepachingthurji aphan, keduk kelak arat aphan, heme jangre aphan ili kosonsi sorkar asoni an sitame keron pon thekji ma, pachetang pon thekji ma, rong rup along lang tovar me pen chenglok lahai pachetang thekji ma, lapen thu adon adon aphan ili patta kepachetang thekji ma pu lahai, ration card kepachetang thekji ma, Orunodoi pachetang thekji ma pu lahai alam sitame pini dak chingvai ponpe dolo. Lasi ningthelo, si labangso extended amei abangke nelitum mesenlo pusi chunponlo, lapen thu non abangke mondol pen, mondol along ta mondol extended a-meeting dopo, a-constituency tin ta meeting dopo, non kevangji tarik 16 lapen tarik 21 angbongsi petanglap nangji pusi kadokave itum chingvailo. Lasi laso angbongsi amondol 17 sitame laso angbongsi do-ikpo. Ladak kadokave dol party kosonsi pangtangji ma, laso alam chingvai ponpo. Chorolo.